Donald Trump. Amerikar zobana ze sular mazé cúru óiye, é sular lótiyoré aijjó foijjonto Amerikar historir mazé ibár díkka zúth uggúa insán, misá president aijjó foijjonto toiyar no en hoódde. The Washington Post e ekkán 24 Januari 2021 or mazé ekkán post tuille dé ki Donald Trump e 4 bosóror hókumotor mazé 35,077 foijjonto misá hotá hoiyé. Ibá honnúare record goijjé dé en hoilé Donald Trump ze sular mazé first president boinné, é term íbar mazé goinné dé yá. Yáni 4 bosóror zodi añára hísab gorí dé óile daily Donald Trump e 21 bar foijjonto misá hotá yátoba gumrahi hotá ókkol estemal goijjé. Tói tarfor Kanadar ze uggúa Toronto Star, yíane yó saiyé dé 2017 ottú lótiyoré 2019 or bútore Donald Trump e 5000 bar foijjonto misá hotá hoiyé hoódde. Tóile yían loiyóre onorá yá buzí farodde duniyar ze uggúa bodda misá president asé, íba kintu Donald Trump. Tóile añára yá point or mazé aái zaigói. 1984 or mazé Amerikar mazé uggúa survey cúru óiye. Fura duniyair mazé tuangor manúic hozon asé, éilla uggúa list lor. É sular mazé Donald Trump e misá hotá hoiyóre Donald Trump or nam ó add goijjé. Yáni Donald Trump e hoitó sádde ki añár nam ó lo, añáttu yó 100 million foijjonto US dollar asé. Én hoiyóre Donald Trump misá hotá hoiyóre The World Richest Man list or mazé Donald Trump ó góli giyói. Tói akér 400 zon duniyar beggúnottú aró bodda tuangor é list yíanor mazé gólibolla bóliyóre Donald Trump bodda ekkán misá hotá hoiyé. Ze sular mazé Forbes reporter ítara Donald Trump or ze uggúa thiañ daháiye íbaré research gorá cúru goijjé. É sular mazé Donald Trump ottú thiañ fadde úde 10 million. Horé 100 million list di boói táikke úde 10 million faiyé dé yá. Tóile misá hotá yían hoilla goríyoré hoiyé en hoilé ze uggúa Forbes reporter asé, ítara kintu Donald Trump or ze uggúa spokesperson asé, Donald Trump or torfóttu mate dé manúic íbaré ze sular mazé call maijjé, é sular mazé call tuillé dé hone Donald Trump e. Tóile call tulíyoré Donald Trump e, tóile John Barron boniyoré Donald Trump e fokkorai goríyoré hoiyé dé ki Donald Trump ottú sompotti asé dé 100 million or. Tóile yían ó ekkán fokkoraiya. Tóile ze sular mazé call íbaré recording goijjé, é sular mazé yían dahá giyé dé, thiañ íbar ze uggúa hísab diyé manúic íba kintu John Barron no, íba Donald Trump or abas. Tóile yían lótiyoré Forbes magazine, íbar mazé ze hodún reporter asé, ítara Donald Trump olla bóliyoré ekkán hás goríyoré kanun banaiyé. Zeén niki Donald Trump ottú zodi honó uggúa reporter e zodi fusár lodde óile, tuáñttú e bosóror mazé dón sompotti hoddúr óiye, thiañ foicá hoddúr óiye, é sular mazé zodi Donald Trump e 100 million hoóde óile, tóile ítara bóle ki goré, 100 million oré tin borat goré. Tin borat gorónor fore 30% raké dé, yáni Donald Trump e zodi hoódde óile, añáttu 90 million thiañ óiye e bosór. Én hoódde óile Forbes reporter e ki goré, tóile 30 million dahá dé. Tóile yían loiyóre ítara buzí giyói dé Donald Trump hoóde íba yían lóti misá. Iín 1984 or zobanar hotá hoóidde yá. Tóile yíanttú 3 bosór fore 1987 or mazé Amerikar mazé bodda uggúa cócodóri goróiyattú gunári forer. É sular mazé kintu Donald Trump e yían dawa goijjé dé, añáttu honó gunári noforé, kiyólla bóliyoré aññí 1 mac age lótiyoré cíyar asé íin oinno zonoré besi félaiyí étolla bóliyoré. Mogor Donald Trump or misá hotá yían ó sular mazé dóra háiye, ze sular mazé US Security Exchange Commission ibáye cek goijjé, itará record goijjé, é record yíanor mazé dahá zadde Donald Trump ottú asóle 19 million foijjonto lussán óiye. Ibá eén uggúa komiti, ze komitiye hon maincóttu hodún lussán óiye, hodún laf óiye, hodún gunári óiye, yíanoré record goré dé uggúa sistem. É sistem íba loiyóre Donald Trump kintu dóra háigil goi dé, Donald Trump ottú 19 million lussán óiye dé yían. Donald Trump or misá hotár list, banaiya hotár list eddúr lamba dé, é zútha hotár list yíanoré céc gorón eddúr mockil dé, zeén niki baluré gonon zeilla mockil, éilla mockil. Kiyólla Donald Trump or hár ekkán hodomor mazé, hár uggúa hañir mazé, hár ekkán hotár mazé misá hotá hámaha luwaiya táke. 2009 mazé Donald Trump e ekkán golf club kinné. Tóile éilla club yíanoré Donald Trump e nam diyé dé ki Trump National Golf Club. Tóile ze sular mazé zaga yíanoré, club yíanoré kinné, é sular mazé club yían mochúr ófan Donald Trump e ekkán bodda misá hotá hoiyé. Zeén niki aññí ze ekkán zaga kinní yíanor mazé zobanar mazé uggúa eén larái óil, ze laráir zoriya zaga yíanor mazé lou bade kissú nuaccíl. Ze sular mazé historiyal ókkolé rikod gorá cúru goijjé, risác gorá cúru goijjé, é sular mazé saádde é zaga yíanor mazé honó ottór mazé honó larái noó. Tóile yían Donald Trump e misá hotá hoiyé dé, nizor ekkán nam fán. Tóile Richard Gillespie ye hoódde e kaháni yían bílkul gollot. Ze sulor mazé Trump ottú e hotá yían fusár loiyé riportar ókkolé, intelligence officer ókkolé, e sulor mazé Trump e uldha histori lékoiya ókkolóre, histori risác goróiya ókkolóre galali gorá cúru goijjé, ítararé bokaboki gorá cúru goijjé, ítararé niróc hoóa cúru goijjé. Ze sulor mazé dóra háiye é sulat. Cúde yían noó, Donald Trump e yían foijjonto nizoré nize dawa goijjé dé ki, aññí 18 bar foijjonto golf kélar mazé zittílam. Mogor ze sulor mazé espart ókkolé risác gorér, é sulor mazé dahá zadde Donald Trump e úde dui motto foijjonto zitté dé. Tóile yían yó dóra háilo. Duibar ze hodún zitté, íin ó eilla goríyoré zitté dé, noóile thim íbaré Donald Trump e menej goijjé, yátoba Donald Trump e espart zennó asé énnuaré mojburani goríyoré zit hásil goijjé. Profecenal golf kéloiyar bútore uggúa espart e yían hoiyé dé, zar nam óilde ki Buri Marushi, ibáye hoitó sádde ki Donald Trump e ze sulor mazé golf kélaitó, é sulor mazé Donald Trump e oinno ze hodún peleyar asé ítararé hoitó dé ki, tuáñra zodi añáttu aré ek kain age baittó soódde óile, ek kain neelibólla bóliyoré soódde óile, tuáñra kéloiyar memborcip ottú kensel ói zaibagói. Héng hoiyóre dómki foijjonto dito dé bóle yá. Yían loiyóre yían buzí faridde Donald Trump e nizor ze ekkán acá asé yíanoré fura goríbolla bóliyoré misá hotár fáñti fáñti maincóre dómki yó dito dé yían. Ibár nam óilde ki Tony Stewart. Ibá uggúa riportar accíl, art goróiya accíl. Ibáye ekkán Donald Trump or misá hotáre duniyair muúntu kúli diyé dé hoillé héng hoilé Trump e uggúa kitab lekkíl, Trump The Art of the Deal hoiyóre. Ze sulor mazé risác gorá giyé kitab ibár cómmonde, é sulor mazé e kitab ibá bóle Donald Trump e leikké dé noó, jonalist ibáye leikké dé. Yáni tóile maincóre hoiyé dé ki bói ibá aññí leikkí dé, mogor bói ibá íbaye leikké dé noó. Bói íba Tony Stewart e lekkíl dé. Stewart e fore fore yían báfiyoré midiyar mazé yían hoiyé dé, aññí Donald Trump or bála cókol dekíyoré Donald Trump olla bóliyoré kitab foijjonto leikkí. Donald Trump or bicí tarif ókkol goijjí. Mogor ehón kitab lekónor fore añár dilor mazé yían ehsas ódde aññí bodda ekkán búl gorí félaiyí, Donald Trump or bála ekkán cókol daháiyoré. E kitab ibár mazé kintu hoódde Donald Trump or hotá búl leká giyé. Yíanor mazé gollot honnán leikké héng hoilé, zeén niki Donald Trump e kitab ibár mazé yían leká baiyé dé, añár dada American accíl. Mogor ze sulor mazé risác ókkolé risác goijjé, é sulor mazé dekédde Donald Trump or zeggúa dada accíl íba American noó, íba óilde Jarmenir. Tóile Donald Trump e kitab ibár mazé eto boro zútha hotá kiyólla leká baiyé héng hoilé, yíanor fisé kintu ekkán rizon ó asé. Zeén niki Second World War or fore, dui lombor jonge azimor fore, Amerikaye Jarmeni olaré bicí naforot goittó. Étolla bóliyoré Donald Trump e dadaré hoçiyar hoiyé, Amerikar hoiyé, Jarmenir noó. Tóile zobana íbar mazé ze honóggua manúic íbar zodi Jarmenir link asé dóile, íbar egana guccí zodi Jarmenir mazé asé dóile, tóile manúic íbaré bicí hóraf thára zaito Amerikat. Yíanottú basibólla bóliyoré misá hotá hoiló dé yá. The America We Deserve. Añár kitab ibár mazé aññí agottú lótiyoré prediction goijjí dé ki, agottú lótiyoré yían báffi dé ki, Usama bin Ladene 9/11 attack goríbou dé yían. Ze sulor mazé e hotá yían dec duniyair maincé fúinne, é sulor mazé Donald Trump or kitab íbaré A to Z uggúa lofzó foijjonto goli nazagói fán goríyoré foijjé. Akér ze sulor mazé kitab íin foijjé, é sulor mazé dahá zadde Donald Trump e zekkán prediction goijjé, Donald Trump e zekkán aguri goinné hoiyé, é hotá yían bílkul misá hotá. Donald Trump e Usama bin Ladenor cómmonde honókkán oór foijjonto estemal nógoré. Fáñti fáñti Donald Trump e kitabor mazé yíano leikké hoiyóre dawa goijjé dé, ze sulor mazé Usama bin Ladenoré Afganistánor mazé honó maincé nosiné, é sulor mazé aññí hoilám dé Usama bin Ladenoré bílkul mari félon saá. Tóile Donald Trump e ze hotá hoór, é sulor mazé kissú maincé Donald Trump oré yían yadgari goráiye dé ki, sér hotá one ziyán hoór yían motafek óile, añára yían dekídde 1998 lótiyoré kintu Usama bin Laden US or most wanted list or mazé aigíl goi. Tóile honó tuáñr gán yían saáiyoré goijjó né? Tóile Donald Trump kintu yár fore hotáre bodola cúru goijjé. Mani edúggún misá hotá estecor mazé tíaiyóre kiyólla hoór, ítarar díyanor mazé gólibollá bóliyoré eto boro bodda bodda misá hotá ókkol hoódde yá. Tóile báiyain ókkol, aññí kintu part ibá yá banaiyí dé noó, aññí Donald Trump or misár history part 1 yar age banai félaiyí video ibár yá. Ibá saiyó, ibá óilde part 2. Donald Trump or misár history eddúr lamba dé, iínoré añásanor sáñte hótom gorón muckil. Étolla bóliyoré sárme zodi Allaye Óiyate basai rakédde óile Donald Trumpor misá hotár historir part 3 ó aním. Acá gorim onoráttu video ibá bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.